Yesu akati wadya bwino, kodi ankadya chani? Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu ozipangidwa munthu Yesu Khristu mwini wake. Lero tikunena kuti tidabwe kuti kodi Ambuye Yesu amati mwinake akana kuti koma lero ndiye ndadya, amadya chani? Amadya chani? Mawu athu amene tikusinkhasinkha atenga kuchokera pa Yohane chapter cha 6 ndime ya 25 mpaka na ndime ya 29. Pamene anthu aja adampeza Yesu kusidya kwa nyanja, anamfunsa kuti, aphunzitsi, munafika liti kuno? Yesu adati, kunena zoona, inu mukundifuna osati chifukwa munazimvetsa zizindikiro zozizwitsa zija ayi, koma chifukwa munadya chakudya chija mpaka kukhuta. Musamangogwira ntchito kuti mungopeza chakudya chimene chimawonongeka, koma muzigwira ntchito kuti mpeze chakudya chokhalisa chimene chili cha moyo wosatha. Mwana wa munthu ndiye azakupasani chakudya chimenechi, pakuti Mulungu Atate adamuvomereza mosimikiza. Pamenepo anthu aja anayamba kufunsana kuti, titanitu tsono kuti tisate bwino zimene Mulungu amafuna? Yesu anayankha kuti, chimene Mulungu akufuna kuti muchite nchakuti mundikhulupirire ineyo amene Mulungu adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, dziko limene tilili ndi dziko loonerana, ndipo zambiri zimene ambiri ife timachita zimakhala zoonera ena ake. Tilipo ena amene timakonda zinthu osati chifukwa chona kuti tinangoyamba kuzikonda ayi, koma kuti ena ake pena pake amene tinakhala nawo anazikonda zimenezo, ndipo ifeyo nafenso tinangolowamo. Ndinakula ndi mchimwene wanga amene amakonda zojambula-jambula, nanenso ndinangolowamo chifukwa chona kuti iyeyo amene ndimakhala naye pafupi amazikonda. Ena amakonda timu ya mpira, kaya ndi Big Bullets, kaya ndi Manoma, osati chifukwa cha inu nokha ayi, koma chifukwa cha amuna anu, chifukwa cha akazi anu. Inuyo mmangoonera, munangoonera, koma lero mwalowamo. Ndi mmene Mulungu adapangira moyo wathu kuti ena azitengera anzawo, ndipo poteropo azitukula moyo wawo omwe. Zimangokhala kuti kodi ukumatengera zothandiza kapena zosathandiza. Ndikukumbukira tikukula ndi mchimwene wanga yemweyo, anafika nthawi ina chenkumena kuti ati zimangomusangalasa akamona munthu atagwira ndudu ya fodya. Analibe chidwi chosasuta, komabe zimangomusangalasa mmene fodya anthu amangwirira. Ndili sure kuti akanakhala kuti pamuzipo panali wina wacha amene amakwemba fodya, ameneyo analowamo, amene akanalowamo. Zokudya zomwezi ena fesibwezi tikuzikonda, zomwe timazikonda ife ayi, koma titakhala ndi ena ake pena pake tinasirira, ndipo pano nafe timakonda zomwezo. Pali mkulu wina wacha amene anakhalapo ndi mzungu nthawi ina yake, ndipo ti mzungu amakonda khofi, nayenso nnena pano asanadye sima amayamba wamwe akaye khofi. Ndipo anthu amatha kulankhula ngakhale kuti inetu kwathu ndimadya ngati mzungu, kusonyeza kuti aonera mmene mzungu amadyera, ndipo nawonso akutengera. Ndiye lero nanenso ndabwera naye wanga amene ndikufuna kuti ndikuguliseni, amene ndikufuna kuti ndikumemezeni kuti mutengere madibwe yake. Ambuye Yesu. Ambuye Yesu. Muzidya ngati Yesu, ndipo muzinyada kuti inetu ndimati ngati ndimadya ngati Yesu. Ndikati ndadya bwino ndimadya ngati Yesu. Kodi Yesu amati akati wadya bwino ndiye kuti wadya chani? Kodi nchani chimene mungamukonzere Yesu atakhala kuti wabwera kwanu, choti azana kuti koma apa ndiye ndadya bwino, apa ndiye ndadya bwino, nakuthokozani nabwerera ku nyumba? Chimenecho
ndi chimene nanunso mutengere. Chimene kuyambira lero muziwauza anzanu kuti inetu ndimati ndikati ndadya bwino ndimadya ngati ndani? Ndimadya ngati Yesu. Mukukumbukira nthawi ina yake Ambuye Yesu atacheza ndi mzimayi wa Chisamariya pa chisime. Ophunzira ake nkumadabwa, bwanja kucheza ndi mkazi. Mayi uja atangochoka kubwerera kwawo, ophunzira Yesu aja anabwera kwa Yesu kuzamuza kuti aphunzisi idyani. Yohane 4:31 ati aphunzisi idyani. Yesu nkuzayankha kuti ine ndili nacho chakudya chimene inu simuchiziwa. Ophunzira aja owe ati chani? Kapena alipo wina wake amene wazampasa chakudya? Anafunsa tu choncho. Nyenwa. Kuliko amakeza kuti mwina ndi mkazi uja amene wampasa Ambuye Yesu chakudya kuti wampangira nkomya. Kuliko bwenzi akunkana afarisa nkhani kuti ati Yesu waphikiridwa chakudya ndi mayi wa Chisamariya uku. Pajatu anthu ena saso wapofukula nkhani. Amangosowa wauze mawu amodzi okha, kwinako amakapekerako okhazawo akapita kwawo mpaka kukwana mapeji 9 achimangirizo. Koma Yesu akuti ali ndi chakudya chimene inu simuchiziwa. Ali ndi chakudya chimene inu simukuchiziwa. Otolophunzira chakana kuti abwereza chakudya chawo nazo ndili ndi chakudya changa chimene inu simukuchitani? Simukuchiziwa. Chakudya chobisika. Ndipo chakudya chimenecho amachikonda kwambiri. Ndiye lero ndafuna kuti inu ndine tichizindikire chakudya chimenechi, tichifukule chakudya chimenechi, chakudya chobisika cha Ambuye Yesu. Chakudya chimene anthu ambiri sachiziwa, anthu ambiri sachizindikira, amango chidusa mwina. Anthu ankangomona Yesu nanenepa, ankangomona Yesu nasalala, nasisira, ankangomona Yesu zake zikumuyendera, wosaziwa kuti kodi amadya chani ameneyo. Chakudya cha chinsisi cha Ambuye Yesu ndi chimene ndikufuna kuti ndikakululirani pano, nanunso musti mukati mwadya bwino muzidya ngati Ambuye Yesu. Nanu musti mukakhala kuti mwadya bwino muzidya ngati Ambuye Yesu. Osamangodya ngati wina aliyense iyayi. Inetu nadabwa ngakhale Ambuye Yesu atapita kukamuyendera Mariya ndi Marita pa Luka 10:38. Ine nadabwa Mariya anachichirika kukonza chakudya, kupanga kankomya, kuphika ku kitchen ku chakudya chothira anyezi, kumachita kumveka kuti kulitu zokoma uku, kuli zokoma uku, kukuchokera zoliyoliyopera uku. Mariya amati akati chwe akathira mafuta muserempani akukazinga mwana wakazi. Mfuno mukuti nginde fungo lokoma la zakudya kuchokera ku kitchen. Akatenga nthiko uja kuti chwe akutembenuzira mwaluso munthu amayi. Ndikutenga kanthiko kaja ndikumenyesa mmanjamu kuti aone ngati kansuzi kaja kakwanira mchere nanyambitira nzanjali. Marita ndikugwedezera yekha mutu kuti apapa ndiyenda kazinga. Ndakazinga zili pyu zokwana bwino tomato, ndikuziphula ndikuyikapo kuti ayikepo no masamba. Kena kuona kuti mbale wanga ujaza ndithandize, ndikupita kwa Ambuye Yesu. Ambuye tamuzeni wazandithandize. Kukampeza Ambuye Yesu kuna kuti sizikunkhuza, zoti kukuphikidwa zokoma uko zosankhuza, sakutekeseka nazo zakezo ata. Zona di mkuluyu alinza kudya zimene ife sitiziziwa. Mkulu amene alinza kudya zimene ife sitiziziwa. Ndipo ineyo kumadabwa ndikamawerenga Bible nanikana ndidabwa ndithu. Munthu kupita ku chipululu masiku 40, Luka 4. Olo abale muli inuyo kupita ku chipululu masiku 40 osadya, njala mpaka ndikumupola. Satana ndikuita kuona kuti uyu njala ine kuti yampola uyu. Satana kulepita kumunyengerera kuti nkulu idyani, nkulu sandusani myala ikhale mabanzi, sandusani ujeni ikhale ujeni maujene ma fritters. Ata
kuti mkulu yutu uyu alidi ndi chakudya chimene ife sitikuchiziwa, ali ndi chakudya chimene sitikuchiziwa. Olo inuyo abale simumadabwe kuti amati akayamba kuthandiza anthu mpaka zuwa iri ilo osatafuna kanthu osaika kanthu pakamwapa mpaka na achibale kuchita kubwera iyi munthu uyu sakubwera kuzadi ayo ayena kuti ameneyi wapenga. Marko 3:21 achibale kubwera mma 5 kuti mwinatu uyuyu wapenga, ndi uja adatumiza nthumwi kuti akamutenge. Akuntunduru amene kuchita kutumiza nthumwi akantenge, kumpeza kumapangaso makani. Timaona ngati kuti anyadira kuti tazampulumusa kuti akaje kaye. Mkolo amene uja Ambuye Yesu anali nacho di chakudya chimene anthu samachiziwa, chimene anthu samachiziwa. Amakhuta chani uja. Ine lero ndafuna kuti inu mudabwe nane chifukwa sikuti tuzinayamba lero izozi. Olo pamene anali mwana mukukumbukira, ali mwana anasowa ndikakhala kutempire masiku 3 ndi akulu akutempire kumene kuja aziphunzitsi. Inuyo mukuona ngati kuti anamwerengera pa budget yawo akulu amene acha. Kaya mwina koma 3 days ali konko. Luka 2:41 amene uja anali ndi chakudya chimene ife sitimachiziwa, anali ndi chakudya chimene ife sitimachiziwa, chimene chimamusunga. Inuyo ngakhale nthawi yake ya mayesero kuchokera ku bwalo la Herodi kupita kukhala ndi bwalo la Kayafa kupita ku bwalo la Pilato, munamvapo pena pache kuna kuti anayima kuti adye. Munda mwa Getsemani monse muja mpaka na kukapachikidwa kunyamula mtanda ulendo wonse uja mpaka na ku Golgota. Inuyo munamumva una kuti ndili ndi njala, anakuti tu ndili ndi luzu, anakuti ndili ndi luzu, munamba mwamumva kuti ndili ndi njala. Nthawi ya mavuto onse aja mtanda onse uja kunyamula mphamvu zake amazitenga kuti munthu osadya, mphamvu zake amazitenga kuti. Amene uja anali ndi chakudya chimene ife yambiri ife sichiziwa, koma chakudya chimenechi chikuoneka kuti nchogwira, chikuoneka kuti nchogwira. Nchifukwa chake lero ndakhala ndi chimi kuti chakudya chimenechi tichisake. Ngati ukutha kuyenda nacho chakudya chimenechi m'mavuto choncho osamva njala, iyo inunso muzisirira mutamadya ngati Yesu, muzisirira mutamadya ngati Yesu. Kodi chakudya chimenechi ndi chani? Chakudya chimenechi ndi chani? Mukawerenga mopitiriza mawu aja pa Yohane 4 ndime ya 34 Ambuye Yesu akuti chakudya changa nkuchita zimene Atate afuna amene adandituma, kuti ndisirize bwino ntchito imene iwo adandipasa. Wachululatu chakudya chicha akuti chakudya changa nkuchita zimene afuna Atate amene adandituma kuti ndisirize ntchito imene iwo adandipasa. Inenso to ndikufuna kuti ndiziti ndikati ndadya ndipo ndadya bwino. Kuchita kufuna kwa Mulungu ndiye kuzikhala kudya kwanga, kuchita kufuna kwa Mulungu ndiye kuzikhala kudya kwanga. Taganizani inu abale, mmene munthu ungapitire pasogolo pa moyo wako, mmene ungapitire patali ndi moyo wako, utakhala kuti wasandusa kuchita kufuna kwa Mulungu kukhala kudya kwako. Tikati tucha kuti ndikudya kwanga ndiye kuti wachijaira umachita ndiwe dolo pa chimene chocho. So pano kufuna kwa Mulungu ndiye kuti sukusemphana ndi chimene unalengedwera, sukusemphana ndi zolinga za Mulungu pa moyo wako. Ndiye mukumbukire pajatu Ambuye Yesu amene akuti Mulungu amatifunira zabwino nthawi zonse, zabwino sesa sangatipase njoka malo mwazira. Choncho Mulungu tikamati kufuna kwa Mulungu akutifunira zabwino mazira.
Koma ife tikakhala kuti tikufuna zathu tsopano nditi makapeza konjoka zinkhanira ndi zinzakezo. Uli ngati munthu amene akugenda musaphonya. Munthu amene akufikira muyeso wapatali muzochita zake, ameneyo ndi amene akuchita kufuna kwa Mulungu. Chifukwa mawu amanena kuti chimene amafuna Mulungu ndi chakuti asatayikepo ndi mmodzi yekha. Asatayikepo ndi mmodzi yemwe mwa amene anapereka kwa Ambuye Yesu. Sono amene wajaira kuchita kufuna kwa Mulungu ndikuti ameneyo ndi wokhoza nthawi zonse ndipo sangatayike. Sangatayike. Palibe chinthu chimene chingapindulise moyo wako munthu koposa chimene Mulungu akufuna pa iwe. Anthu ambiri chimene chisitima chifikira. Ndipo anthu ambiri timaona ngati kuti kufuna kwanga ndi kwa nzeru koposa kufuna kwa Mulungu. Musazinamize. Timaona ngati ndikachita kufuna kwanga ndiye ndipita patali koposa kuchita kufuna kwa Mulungu. Inu ndi Mulungu wanzeru nda. Inu ndi Mulungu akuzoza pasogolo nda. Ndiye munthu amene wasandusa kufuna kwa Mulungu kukhala kudya kwake, ameneyo ndiye wanzeru. Ameneyo ndiye ndi wanzeru chifukwa chona kuti apita patali ndi moyo wake. Zofuna za anthu sizovuta kuzifikirayi, koma kufuna kwa Mulungu sipano. Komano Ambuye Yesu anaoneka kuti kuchita kufuna kwa Mulungu kunalidi kudya kwake. Mukamuyang'ana moyo wake amaoneka kuti kufuna kwa Mulungu kunalidi kudya kwake. Pamene adayenera kukasauka pantanda ndipo atalowa m'masauso anamva kupweteka kuja mwakuti thukuta kumatuluka ngati magazi. Chonsecho twakuti kusaka kufuna kwa Mulungu. Mwana mamuna kufuna atazisiya. Mwana mamuna mbali ina Satana akumuza kuti tango zitaya. Koma iye kulimba nako kulimba kwa bwino. Kufuna kukwanirisa kuchita kufuna kwa Atate. Ndikuzikoka mwana mamuna ngati kuti akukwera phiri. Ndikapaka zimene mangomona Ambuye Yesu ngati kuti wina wache amene akukwera phiri kuti akafike pamwamba kano. Koma mphamvu zachepa. Mphamvu zikusowa. Koma ali nkufuna kwa bwino kuona kuti akafike pene pacha. Anazikoka mwana mamuna kunyamula ntanda. Kunyamula ntanda ndikulimba nazo. Kuziwala ndikuzipereka mpakana kuwalandira masauso aja. Mpakana ndikuyenda kunyamula ntanda mpakana ndikukafa. Pomazati kwatha kunali ngati wakwiza chitunda chonse chija wakwanisa kufuna kwa Mulungu kuja wavutika nawo mtundawo ndino wafika pamwamba penipeni pa mtopu ndikungozigwesa pamene paja kungozikoka no kuziponya mbali na kuzigubuduza kuseli kuja kuti kwatha. Yohane 19 ndi 30. Anjelo ndikumuombera mmanja nthawi yomwe chifukwa amadikira mbali nayo. Kumuombera mmanja nthawi yomweyo malikhwero kuno ali anjelo ndi oyera onse. Anthu kumati awadi ndi amuna. Atalimbana ndi kufuna kwa Mulungu. Awadi akuchita kufuna kwa Mulungu ndipo kuchita kufuna kwa Mulunguko awadi ndi kudya kwawo. Mwaona mmene aguzira ntanda uja mpaka na ukafika pa mapeto. Kumachita kuoneka kuti kopatu tikanakhala enafe ichi titachilekera pa njira. Kufuna kwa Mulungu kunali kudya kwache kwa Ambuye Yesu. Inenso ndikukhumbira ndithu kuti nanenso ndizidya ngati Yesu. Ndiye Ambuye Yesu ananena pa Yohane 12 ndi 9 ananena kuti sindimachita zinthu mwa ine ndekhayi koma mwana amachita zimene wamva kuchokera kwa Atate. Choncho ndikamanena kuti amachita kufuna kwa Atate ndipo kufuna kwa Atate ndiye kuti kunali kudya kwake. Tikutanthauza kuti amamvera mawu a Atate ake, amamvera mawu a Mulungu. Choncho kumvera mawu a Mulungu ndiye kudya kwake. Ambuye Yesu akati wadya bwino ndikuti wakamvera mawu a Mulungu. Paja tomena kuti mawu a Mulungu ndi amoyo ndi akuthwa. Ndiye Ambuye Yesu akamvera mawu a Mulungu kumene kunde kunali kudya kwake. Nchifukwa chake paja tikunena kuti anakapezeka kutempire kwa akuluakulu akamvesere mawu a Mulungu. Sakanatha kukhala osamvesera mawu a Mulungu. Ndi uja mapita ku sinagogi nthawi zonse
kukamvesera mawu a Mulungu. Ndujana fika mpaka napo lowa bungwe la owerenga. Amwe situla nali wa bungwe la owerenga ambuye Yesu. Ndujana kawerenga nchalichi buku la Yesaya. Anthu amene kumva mawu a Mulungu ndiye kudya kwawo. Kumvesera mawu a Mulungu ndiye kudya kwa ambuye Yesu. Ino mukukumbukira kuti ndiye mwe uja ananena kuti munthu sakhala moyo ndi chakudya chokha koma ndi mawu ochoka mkamwa mwa Mulungu. Mateo 4:4. Yesu akati wadya bwino ndiye kuti wamvesera mawu a Mulungu. Inenso ndiye ndachimanga abale, ndachimanga lero kuti nanenso ndikati ndadya bwino ndiye kuti ndawerenga mawu a Mulungu, ndawamvesera. Kukangocha kumuja ndimufuna nzidya bwino, kukangocha ndikamati chamma 10 ndifuna kudyaso bwino, chamma 12 kudyaso bwino, chamma 3 chamma 4 mazulo kudyaso bwino. Boma linatuza kale kuti tizidya katatu pa siku, nanenso ndifuna kuti kudya bwino. Chakudya chimenechi ndichobisika, ndipo umboni inu ndine tili nawo kuti anthu ambiri saziwa. Anthu ena amaganiza kuti kukhala ndi ndalama ndiye kuti ali ndi zonse, kukhala ndi chimanga ndiye kuti zonse ali nazo. Saziwa kuti mawu a Mulungu ndi chakudya chenicheni chimene chikangosowa iweyo ndiwe wamphawi, iweyo ndiwe wanjala, iweyo ndiwe womvesa chisoni. Ndipo popanda mawu a Mulungu moyo sumatheka. Imfa imamanga nthenje pamene mawu a Mulungu palibepo. Inuyo tayang'anani anthu amene ali ndi makobiri, ali muzintchito zabwino ophunzira bwino, piza samati aliti koma sadya mawu a Mulungu. Alipo anthu otero zina zonsezo amadya koma sadya mawu a Mulungu. Ndiye mukawamvesere, mukakawamvesera, mukakawayang'ana moyo wawo, mukakaona zimene amasirira moyo mwawo, mpamene mutakapukuse mutu mokumva chisoni kuti munthu uyuyu njala ali nayo, uyuyu ali ndi njala ya mawu uyu. Mabanja asakukomawa, chimanga ali nacho, nsima amadya, mpunga ali nawo, koma pa menyu ya mbanja mwawo palibepo mawu a Mulungu. Mukakafusa kuti mama mmaja chani, masana mmaja chani, mazulo mmaja chani, akufotokozani za nsima za ndiwo za chani, koma pa menyu pawo palibepo mawu a Mulungu. Mbanjamo sanagwirizane kuti tizimvesera mawu a Mulungu nthawi yakuti, tizipemphera nthawi yakuti. Banja la njala, banja la umphawi. Nchifukwa chake mabanjawa sakukoma. Mabanjawo sakukoma. Mabanjamo mukumakhala njala ya mtendere, mukumakhala njala ya chikondi, mukumakhala njala ya chifundo, mamuna kukanika kunchitira chifundo mkazi okhala wake. Muli chilala cha mawu, muli chilala cha mawu. Iniyo taona ni ziko lapansi mmene nkhondo zikuchulukira. Anthu kutibulana, ndipo amene akutibulanawo maiko akulu olemera ngati awo. Zonse ali nazo, koma ndi owonda chifukwa sakudya mmene ambuye amadyera. Mawu akusowa. Kuli achinyamata ambiri onyenchera amene tikusungira mziko lino, tikusungira m'mizi mwathu. Asungwana onyenchera ndi awa akumangoononga moyo wawo. Njala ya mawu yakula nziko lino, njala ya mawu yakula nziko lino. Nanji nzipani za ndale mulibemo mawu. Akangokhala kuti akumana zikambira na iwo zokweza maalawansi andalama, akweze maalawansi andalama zoti agule mabaibulo ata. Nchifukwa chake ku parliament kwathu kuli chinjala cha chikulu cha mawu. Nchifukwa chake muzoona kuti ziko lino kutukuka kukuvuta, chifukwa asogolere athu sadya, asogolere athu saziwa kuzidyesa zabwino. Mapeto ake akumakhala ndi mizimu yowonda, akumakhala ndi mizimu yowonda imene singathe kupanga zolongosoka nziko muno. Inetu ndapanga chiganizo kuti nanenso ndizidya ngati ambuye Yesu. Ndikati ndadya ndipo ndadya bwino, ndizikhala kuti ndawerengako timavesi tingapo siku limenelo ndikusinkha-sinkha. Chakudya ukachilandira sumangomeza ayi, umatafuna ndikumachimveserera mkamwamo kuti uonedi kuti kodi chikukoma bwanje, umachitembenuzira mkamwamo. Ndachipanga chiganizo kuti ndizidya monga ambuye Yesu. Nthawi zina amachoka kukakhala payekha, kusiya anthu ena onse, kutafuna mawu a Mulungu. Kutafuna mawu a Mulungu ndiko kukhala pansi ndikumasinkhasinkha. Mawu a Mulungu
amanena pa Isaya kuti mvula ndi chisanu cha mbe sizimatheka kuti zigwe ndi kubwerera kumwamba osagwira ntchito imene anazituma. Isaiah 55 ndi 10 mpaka 11. Ndi amanena kuti momwemonso mawu a Mulungu sabwerera asanapereke mbewu komanso chakudya kwa anthu ake. Mawu a Mulungu amapereka zinthu ziwiri zimenezi, mbewu komanso chakudya. Chakudya ndi cha lero, koma mbewu ndi chuma cha msogolo. Kuchokera m'mawu a Mulungu amene wawa tikuyenera kuwamvetsa bwino. Mulungu amasamalira lero lathu komanso amasamalira sogolo lathu. Amatipasa chakudya chathu cha lero monga mmene timayankhulira mu pemphero la Atate athu, komanso mawu ake amatipasa nzeru zosamalira sogolo lathu. Imeneyo ndiye mbewu imene ikakula kuchokera mukufuna kwa Mulungu, Akhristu timadya bwino. Timadya bwino. Nanunso chipangeni chiganizo lero kuti muzi mukadya bwino muzikhala kuti mwawerenga mawu a Mulungu, mwasinkhasinkha ndi kuwagwiritsa ntchito. Anthu akakufunsani kunena kuti kodi lero kwacha bwanji, lero ndadya bwino, lero ndadya bwino. Mwadya bwino bwanji? Ndawerenga mawu a Mulungu. Ndi muzalongosola kavesi kamene mwawerenga kacha ndikuatambasula bwino azikhulupirira kuti awadi adya bwino. Tikamagawana mawu aja tikamafotokozera kumene kuti ndi kunyong'olera kuti ukunyambitira kuti wadya bwino. Osamangodya osanyambitira ya, osamangodya osanyong'olera. Mawu a Mulungu aja osamangowerenga ndi kukhala nawo, uziafotokozeranso anzako. Uzikagawana ndi anzako. Uzimulalikira anzako kumene kundi kunyong'olera ndi kunyambitira chakudya chabwino chimene Ambuye Yesu ankadya. Inetu ndekati ndadya bwino, nanenso ndikuti ndawerenga mawu. Ndikuti nanenso ndachita kufuna kwa Mulungu, ndasakasaka kufuna kwa Mulungu moyo mwanga. Chimenecho chimene chitatukule moyo wanga watupi komanso wazimu. Munali ndi ine Eliseo Bambo Thalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.